สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ BF Deep Intelligence เจาะลึกตกผลึกทุกประเด็นกับกองทุนบัวหลวงนะคะวันนี้ก็ยังคงอยู่กันกับในงานบัวหลวง Fund Investment Forum 2018 ค่ะซึ่งธีมใหญ่ที่พูดคุยกันถึงในงานนี้นะคะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของสงครามการค้านั่นเองสงครามการค้าก็ระหว่างสหรัฐกับจีนดังนั้นในรายการวันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันนะคะว่าจีนจะยังคงเติบโตได้อย่างต่อเนื่องหรือเปล่าและผลกระทบจากสงครามการค้าจะทำให้จีนนั้นชะลอตัวมากแค่ไหนค่ะHi, Pelican. China is a huge market. There are lots of opportunities for investment, in China. In your opinion, what is the best approach of investing in the Chinese market? We would recommend an all-China approach. And what that does is that combines onshore China, which is domestic Asia China, with offshore China, which are those Chinese companies that are listed in Hong Kong and the US. Mm-hmm. The onshore market, the Asia market, provides us exposure to sectors such as industrials, such as the environmental stocks, such as the consumer stocks, whereas the offshore market, which is the stocks that are listed in the US and in Hong Kong, provides us exposure to financials and the IT sector. So combining these two is basically providing us the best opportunities in both of these markets. Mm-hmm. And so we would encourage an all-China approach. Mm-hmm. So going forward, investing in the A-shares will continue, to provide broad diversification, for investors. Yes. From our perspective, the China equity market, the onshore market, provides us with a stock market that has 3,500 names in the Shanghai and the Shenzhen market. That gives us exposure to large caps, small cap and mid caps in all of the sectors throughout the MSCI China. And so it is a great opportunity for us. Just to put that into context, the Euro area has something like 4,500 stocks. So the available market universe to us in China is huge. And as I said before, we can span all sectors and all industries. The Chinese markets and also the emerging markets have been affected, by sentiments about the trade war, mm-hmm. rising U.S. interest rates, mm-hmm. and now the maybe higher oil prices. Mm-hmm. To what extent do you think that these markets, will continue, to perform? Yeah, we feel very confident from a valuation perspective looking forward that China provides us with a great opportunity. There are long-term structural themes that we are playing in the portfolios, such as consumption, such as the industrial and policy-driven approaches within China. We feel very comfortable with those long-term themes, and we would continue to encourage investors to use the pessimism and the weak sentiment that we've seen in the market right now to be buying into China over the longer term. Valuations, both on a price to book and a price to earnings basis, are at 10-year lows. So the price to earnings right now is 10.1. The price to book is 1.3 times. And this is something that we haven't seen in the last 10 years. I myself have looked at China for more than 25 years, and this is probably 1 in 3 opportunities that I've seen in a 25-year period of looking at buying China at these distressed levels. So now it's a good time for entry point into China. Yes, very much so. I think with China, you always need to take a long-term view, and clearly this is not a strategy that you want to buy and sell out of, but the way that the portfolio is constructed is we're looking at the best ideas in all of the sectors throughout China and really identifying those strong companies with strong management and strong earnings. The key that we have to remember when we're investing in China is that we're investing in Chinese companies. It's not about sentiment, it's about the companies themselves, and they are continuing to grow earnings by 18% this year. Going forward, it's going to be 15%. The MSCI has included the A-shares companies into its index. To what extent does it have the impact, on improving the foreign investor sentiment into the Chinese market? I think the China market, as we stand now, is dominated by the domestic investor. They represent the retail investor. Yes, they
account for approximately 75% of the volume and approximately 50% of the market cap. As you rightly point out, MSCI, as well as the FTSE, have announced that they will be including the inclusion of A-share into their regional indices. MSCI has just recently announced that it's going to increase the inclusion factor from 5% to 20%. That means that we're going to see something like $18 billion of inflow coming in from passive funds and about $100 billion coming from active funds coming into the A-share market. So over the next few years, China is going to will continue to be dominated by the retail domestic investor, but the influence of the institutional investor will become an important factor. And that will lead the market to be a lot less sector rotational than what we've historically seen. Yeah. We've heard a lot of noises about the trade war, about the tariffs, but in actuality, how do they affect the fundamentals of companies in terms of corporate earnings? Yep, so we need to put the trade wars into perspective. There's a lot of noise and a lot of noise coming from the US, but the reality is the exports, China's exports to the US were about 10.5% back in 2006. Right now, in 2017, we are standing roughly around 3.5%. So over the last decade or so, China has been reducing their dependency to the US in terms of exports. The reality is that the trade war will have an impact on GDP, and we suspect it will be about 0.8 to 1% impact on GDP. But the Chinese government have implemented a number of policy changes throughout the year to offset those. So there's a lot of misconceptions around the impact, but from our perspective and at a corporate level, we are not seeing that much impact because the majority of the companies that we own are generating their income and revenue from domestic China. So are we going to see winners or losers from this trade war, or is it going to be a protracted process? That will I think you will see winners and losers, and the losers will be those that are exposed to the US economy. But we've already seen those stocks fall quite rapidly since the introduction of the first discussion of tariffs back in the middle of this year. So our view is that the market has been overly pessimistic on the impact, particularly on those companies which have got high exposure to US sales. And we really don't. My question or concern would be, how are US companies going to react to the fact that imports coming from China are now going to be a lot more expensive? Let me just put this into context. So Apple generates 20% of its sales from China. Nike generates 25% of sales coming from China. Now, these companies will get impacted if the sales or if the exports going to China are a lot more expensive. So I think the outlook for the US and US inflation going into next year will be a bit more of a concern. And I don't really think that the market has focused on that yet. So what is more, I think the relevant question is, what is the impact on the US of these trade tariffs as well? So at some point of time, you expect that both sides will have to reach a compromise? The market is already factoring in a phase 3 of tariffs, and that's going to be about $256 billion. So between phase 1 and 2, which we've seen, and phase 3, I think they already have made the assumption that all exports going to the US will be at a trade tariff. At some point, Xi Jinping and Trump will need to sit down together. Now, there's the G20 meeting in a few weeks. Whether or not there's an agreement signed there, I don't know, but I think the market itself is factoring in the worst case scenario. Are you confident that China will be successful in transforming its economy, from export-led dependence to consumption sign, of growth? Yeah, this is not the transition from an export-driven economy to a consumption/domestic-driven economy is something that's been taking place for 15 years. So this is not a new process, and it's been a gradual process. And I think that the trade war or the tariff discussions is only going to
expedite that. So I think the Chinese government will continue to bring about measures, as they did at the time of the financial crisis, to really push through some of the big plans that they've already put in place, which will continue to drive and move away from an export-driven economy. I think one interesting statistic is that China's R&D spend as a percentage of GDP is targeted to be 3%, which will mean that they will surpass the US. So China is increasingly spending on research and development to move away from its dependency upon exports. And I think they have both the willpower and the money to do that. HSBC has just recently issued a report indicating that by the year 2030, the Chinese economy will overtake the US to become the world's largest economy. Do you agree with this assumption? I very much agree with this assumption. I think history is worth going back to here. In 2009, the Chinese economy was 5.1 trillion. At the end of 2017, it was 12.2 trillion. So within the space of the last 10 years, we've seen a doubling of the economy, and I see absolutely no reason why that should not continue going forward, and it will continue to surpass the US. And I think over the next few years, a number of indicators will see China surpassing the US. So for example, we talked about research and development. They will surpass the US on that. So I think it's a question really of the US falling behind and China continuing to grow at breakneck speed. Moving forward to next year, what are some of the big trends in China that we should be focusing on? There are three major trends that we should be looking at going into next year. The first is consumption upgrade. So here it's a question of the Chinese consumer now moving up the value chain. So for example, it's not a question of buying a TV, now it's a question of buying video streaming and up in terms of the service available. So there's that consumption upgrade and even things like duty-free, things like pharmaceuticals, etc. That's a classic example. The second phase is one of industrial upgrade and automation. The Chinese government are very keen to build their automation and build the domestic automation industry, the laser industry, and really be fully in place for the fact that there will be labor issues going forward as the Chinese population grows older. At the 19th National People's Congress, the Chinese government focused on three things: growth, stability, and reform. And the focus is now going to be one of consolidation and reform of a number of industries within China. For example, cement. And a lot of these will come into play as a function of the growth in infrastructure, which will be initiatives that the Chinese government will be putting in place to offset some of the downturn that we may see from the tariffs. So those three areas of consumption, industrial upgrade, automation, and also the policy beneficiaries are the key themes going into next year. Thank you very much for a very fruitful discussion. Thank you very much. It was a pleasure. และในวันนี้นะคะเราจะมาจัดการหนี้กันค่ะเพราะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องหนี้ส่งมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถ้าเกิดจะเลือกเป็นหนี้ระหว่างบ้านกับรถควรจะเลือกก้อนไหนก่อนดีรวมไปถึงถ้าเกิดคนที่เป็นหนี้อยู่แล้วจะสามารถลงทุนได้หรือเปล่าวันนี้มาค้นหาคำตอบกันนะคะกับทากิโก้นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับตอนนี้ที่เราเจอปัญหาหนี้ตัวอย่างที่มันเกิดขึ้นจริงในสังคมไทยเนี่ยแต่ละช่วงอายุเขามีหนี้กันประมาณไหนบ้างแล้วอะคะก็จากที่เล่าให้ฟังข่าวก่อนนะฮะช่วงที่เริ่มทำงานวัยหนุ่มๆเนี่ยแหละไม่เกิน30เนี่ยก็จะเป็นหนี้พวกซื้อของบัตรเครดิตมาเกิดจากการอยากได้ไอโฟนอยากได้โทรศัพท์รุ่นใหม่ซื้อรองเท้าวิ่งรองเท้าส้นสูงเนี่ยซื้อกัน5คู่10คู่เนี่ยเต็มบ้านไปหมดแล้วเนี่ยโอ้ยโดนใจค่ะก็คือจะใช้จ่ายครับเดี๋ยวใช้บัตรเครดิตรูดไปก่อนใช่ไหมคะก็สมัยนี้เป็นหนี้กันง่ายมากฮะบัตรเครดิตเนี่ยออฟเฟอร์กันแทบทุกเป็น10ยี่ห้อก็เดินไปข้างทางเห็นเสาไฟฟ้าแปะเงินช็อตเงินขาดติดต่อเฮียเพ้งมีเบอร์ให้เสร็จสับอะไรเงี้ยแค่ยกหูไปก็ได้รับเงินมาแล้วด้วยโอ้อันนี้คือสำหรับคนที่เริ่มต้นทำงานทีเริ่มต้นก็จะมีความอยากอยู่เนาะในชีวิตมันก็จะมีเรื่องของพวกนี้มาซัพพอร์ตทำให้เราสร้างหนี้เยอะขึ้นแล้วถ้าเกิดขยับอายุขึ้นมาหน่อยล่ะคะพี่โก้อายุปานกลางก็อยากจะมีหน้ามีตาอะไรแหละที่มันบอกหน้าตาได้บ่งบอกฐานะมีรถคนในเมืองก็มีรถเก๋งรถยนต์คนต่างจังหวัดก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ปิกอัพมันกลายเป็นดัชนีวัดความสำเร็จของชีวิต
รมีนี่ถือว่าชีวิตสำเร็จ แต่หารู้ไหมเบื้องหลังของรถที่ขับเป็นหนี้ที่นี่เต็มหลังไม่หมดเลยอย่างนี้เป็นต้นค่ะแล้วถ้าเกิดคนที่กระเถิบขึ้นมาหน่อยล่ะคะอายุแบบ40-50พวกนี้ก็ยังคงเป็นหนี้กันอยู่เหมือนกันก็เป็นหนี้กันอยู่ถึงเวลามันจำเป็นต้องเป็นก็คือต้องมีครอบครัวต้องมีบ้านอยู่นะฮะคนที่พ่อแม่ไม่ได้มีที่มีทางไม่ได้มีบ้านฮะ5 หลัง 10 หลังให้ลูกเข้ามาอยู่ได้เลยเนี่ยเราต้องซื้อบ้านของเราเองแน่นอนฮะไม่มีใครมีปัญญาซื้อบ้านจากกำจำล้าน2 ล้านเนี่ยมันก็ไม่มีปัญญาซื้อมันต้องเป็นการกู้ก็มีภาระผ่อนรายเดือนตามมาตรงนี้แหละเราจะผ่อนอย่างไรผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่เทียบกับเงินเดือนแล้วเราผ่อนไหวไหมมองย้อนกลับไปไอ้รถที่เราซื้อมาแล้วไอ้บัตรเครดิตที่รูดมาทุกอย่างก็ต้องถูกจ่ายหมดเลยจริงๆถ้าเกิดบอกว่าจริงๆแต่ละช่วงอายุเนี่ยมันก็จะมีลักษณะของการใช้เงินเพื่อประโยชน์อะไรบางอย่างที่มันแตกต่างกันออกไปถูกไหมคะใช่ครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดต้องเลือกเป็นหนี้ก้อนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีคำถามกลับมาเหมือนกันว่าถ้าเกิดสำหรับคนปัจจุบันสิ่งที่เขาจำเป็นเขาก็จะมองว่าไม่รถก็บ้านถ้าเกิดเราแนะนำจริงๆในเรื่องของการตัดสินใจจะเป็นหนี้ทั้งทีจะเป็นหนี้รถหรือหนี้บ้านมุมมองพี่โก้มองเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะอันดับแรกมีครอบครัวจะนอนในรถเหรอครับนั่นไงก็ต้องนอนในบ้านใช่ไหมครับค่ะก็แน่นอนนะบ้านเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแต่คนรุ่นใหม่อาจจะมองว่าคนที่ยังไม่ได้มีครอบครัวหรือยังอาจจะเริ่มมีก็อาจจะมองว่าไม่เป็นไรอยู่กับพ่อกับแม่ไปก่อนซื้อรถก่อนก็ไม่ผิดนะมีตัวอย่างเล่าให้ฟังรุ่นพี่ผมสมัยก่อนผมเริ่มทำงานใหม่ๆเนี่ยรุ่นพี่ผมเขาทำงานเนี่ยเขาซื้อแต่บ้านนะฮะเขาไม่ซื้อรถเขาได้เงินเดือนมาเขาก็ผ่อนบ้านผ่อนหลังแรกหมดผ่อนหลังที่2โบนัสออกปกนั่งแท็กซี่นั่งรถเมล์มาทำงานเขาบอกว่าฉันซื้อบ้านมีแต่ราคาขึ้นฉันซื้อรถมีแต่ค่าใช้จ่ายแล้วมูลค่าก็ลดลงฉันยังไม่มีครอบครัวฉันอยู่คนเดียวฉันจะซื้อรถไปทำไมแต่อยู่คนเดียวมีบ้านหลายหลังทำไมอะคะก็ให้เขาเช่ามีรายได้เพิ่มมาด้วยซ้ำไปเอาค่าเช่าที่ลูกค้าคนเช่ามาเนี่ยมาผ่อนด้วยเองได้ด้วยซ้ำไปกลายเป็นมาอยู่มีบ้าน3 หลังรถยังไม่มีสักคันซึ่งอันนี้ก็ได้เหมือนกันนี่ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเขาใช่ไหมครับหรือพี่ก็รู้จักคนที่แบบอาจจะซื้อรถไปก่อนเพราะว่าต้องทำหน้าที่การงานมันคือความจำเป็นอย่างนั้นด้วยเหมือนกันใช่ไหมก็แล้วแต่ทุกอาชีพมันก็มีความจำเป็นต้องใช้เดี๋ยวนี้ก็ถ้าเกิดเป็นเซลล์เป็นอะไรตามบริษัทก็มีค่าน้ำมันหรือมีรถให้ก็แล้วแต่ว่าเหมาะสมหรือเปล่าก็ดูกันไปตามแต่ละคนนะบางคนก็เช้ามาก็เข้าออฟฟิศเย็นก็กลับบ้านน่าจะมีรถไปทำไมยิ่งสมัยนี้มีรถไฟฟ้าวิ่งเยอะแยะไปหมดใช่ค่ะแต่บางคนถ้าเกิดต้องอาศัยรถในเรื่องของการทำงานคุณก็ต้องมาบาลานซ์ถูกไหมคะต้องมานั่งวิเคราะห์จริงๆว่าอันไหนที่มันจะเหมาะสมกว่ากันใช่ครับแต่ตอนนี้คำถามอีกอันนึงเลยค่ะที่ส่งมาเลยเนี่ยคือบางคนรู้สึกว่าตัวเองเป็นหนี้อยู่ก็เลยไม่อยากที่จะเริ่มต้นลงทุนเพราะรู้สึกว่ามันต้องมีภาระในการผ่อนนู่นนั่นนี่อยู่พี่ก็มีมุมมองอย่างกับคนกลุ่มนี้ยังไงบ้างอะคะก็แบ่งเป็น2 กลุ่มแล้วกันนะฮะกลุ่มที่เฉพาะผ่อนอย่างเดียวนี่เนี่ยก็โหเป็นภาระหนักเกิน 40% หลังเต็มหลังแอนละตรงนี้เนี่ยคงอาจจะบอกให้ลงทุนคงยังไม่ไหวถ้าผ่อนเกิน 40-50% ของรายได้เนี่ยคงต้องหาวิธีบรรเทาเบาบางหนี้ไปก่อนเพราะถ้าไม่ผ่อนหนี้เนี่ยเดี๋ยวทุกคนจะอยู่ด้วยอาการหวาดผวานะฮะสิ้นเดือนจะมีชายไทยร่ำกำยำใส่แจ็คเก็ตสีดำมากดกิ่งหน้าบ้านมามอไซค์กัน2 คนมาทวงหนี้กันอะไรเงี้ยชีวิตก็อยู่ไม่สุขก็ต้องหาวิธีบรรเทาเบาบางหนี้ลงไปก่อนแล้วก็คิดเรื่องการลงทุนสำหรับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่มีหนี้แต่ว่าหนี้ไม่สูงมากนะมีก็อาจจะผ่อนเดือนหนึ่งสัก20-30%ไม่เกิน 40% ของรายได้ตรงนี้ผมคิดว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่น่าจะคิดเรื่องการลงทุนได้บ้างแล้วนะฮะแต่ก็อาจจะโอ๊ยเป็นหนี้อยู่ยังไม่อยากจะมีลงทุนอยากจะผ่อนหนี้ก็ลองคิดดูเผื่อว่าถ้าอยู่ในภาวะที่ไหวเนี่ยลองจัดสรรเงินดูรายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่การเงินบางส่วน 5% 10% เริ่มลงทุนได้บ้างแล้วไม่ได้บอกว่าต้องลงกันเยอะแยะไปหมดลงสัก 10% ต้องมองถึงเรื่องสร้างความมั่งคั่งมั่นคงในครอบครัวได้แล้วก็จะอยู่อย่างนี้ต่อไปมีลูกต้องเรียนหนังสือเป็นต้นนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือลงทุนเพื่อการเกษียณใช่ค่ะซึ่งบางคนบอกว่าอายุ50ค่อยคิดมันทันไหมล่ะเองนะ10 ปีเพื่อเก็บเงินอยู่ต่อ 20-30 ปีเลยนะครับมันจะทันไหมล่ะตอนนั้นก็มีวิธีการคำนวณมากมายว่าคุณตอนเริ่มอายุ50เนี่ยคุณจะต้องเกษียณต้องมีเงินเท่าไหร่ไปมาเนี่ยเริ่มอายุ50ต้องออมเดือนละ 40,000-50,000 เดือนเท่าไหร่คุณจะออม 40,000-50,000 แล้วภาระหนี้ที่ยังคงมีอยู่ด้วยค่าใช้จ่ายต่างๆที่ยังคงเกิดอยู่เนี่ยที่ยังคงตามมาอยู่นะใช่ครับเพราะฉะนั้นก็เป็นหนี้ถ้าไหวก็เริ่มเก็บออมได้บ้างแล้วก็หาวิธีการออมกันลงทุนกันต่อไป
งั้นก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นคือเรื่องของการบริหารจัดการการเงิน เรื่องของการวางแผนการเงินส่วนบุคคลของเราเองถูกไหม ถูก คะ ต้องครับ เพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันสามารถยังคงอยู่ในแผนที่เราควบคุมได้แต่ว่าอันนี้อยากให้พี่โก้ฝากเป็นของขวัญหน่อยละกันค่ะสำหรับน้องๆอาจจะเป็นคนจบใหม่หรือว่าตอนนี้เนี่ยยังรู้สึกว่าการบริหารจัดการการเงินของเขาไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่ามีคำแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าบริหารจัดการเงินอย่างไรให้เราสามารถยังคงมีความสุขได้อาจจะมีนิดนึงก็ได้เนี่ยค่ะก็ดูตามฐานะของแต่ละคนนะฮะสำคัญที่สุดคือรายได้ตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกเลยว่าเราจะทำรายได้ชีวิตเราได้บ้างจริงค่ะถ้าเรามองแต่คนอื่นเห็นเพื่อนใส่โรเล็กอยากมีตามเห็นเพื่อนขับรถเบนซ์รถเบนซ์อาจจะแรงไปเพื่อนขับ Honda Civic เราโหรถไฟฟ้ามาทำงานอยากมีบ้างทุกคนอยากเข้าใจฮะแต่ไอความอยากนี่นะถ้าเราไหวก็ทำไปแต่ถ้าไม่ไหวคิดดูให้ดีก่อนว่าไอ้รถแต่ละคันหรือไอ้โรเล็กที่ใส่เนี่ยเบื้องหลังมันไม่ได้มากันง่ายๆนะก็ต้องดูว่ารายได้ของเราพอไหมถ้าอยากจะมีต้องทำก่อนพยายามทำรายได้ให้มันบาลานซ์กับรายจ่ายที่เราจะมีอยู่ใช่ไหมคะสุดท้ายก็กลับมาที่เรื่องของความอยากของเราแล้วเนาะทำยังไงให้ความอยากมันมาร้านกับสิ่งที่เรามีจริงๆให้อยู่กับสภาพความเป็นจริงอย่าไปมองว่าเงินในอนาคตแล้วมันจะมาใช้ก่อนได้ใช่ครับวันนี้ขอบคุณทางพี่โก้มากๆเลยนะคะถือว่าเป็นของขวัญที่จะฝากให้กับน้องๆทุกคนในเรื่องของการบริหารจัดการนี้ได้ด้วยเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะเข้าใจในเรื่องของมุมมองมิติของหนี้ไปแล้วนะคะจริงๆแต่มองว่าเรื่องนี้มันมีทั้งแง่ที่อาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถมีกำลังใจในเรื่องของการทำงานจัดการได้ด้วยนะคะแต่ถ้ามองอีกแง่นึงค่ะอย่าลืมค่ะว่าหนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญเหมือนกันที่อาจจะทำให้เราเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตดังนั้นรู้จักบริหารเข้าใจหนี้ไว้ให้ดีที่สุดชีวิตจะได้มีความสุขนะคะแล้ววันนี้เวลาของรายการ BF Deep Intelligence เจาะลึกตกผลึกทุกประเด็นกับกองทุนบัวหลวงหมดเวลาลงแล้วค่ะทั้งแต่และก็ทางพี่โก้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ